Skalan frá 1 til 10, hversu erfiðir voru Ísraelar í dag? Þeir voru mjög erfiðir. Við vorum lélegir. Þannig að hérna, þeir hittu náttúrulega öllu skotunum sínum, fannst manni. Þeir voru að leysa vel sóknina hjá sér. Hérna, veikleikar okkar náttúrulega hæðin og við vorum ekki að róta eins vel og við höfum verið að gera. Skiptingarnar voru lélegar og hérna, þannig að þeir voru að fá svolítið mikið þessum alley-oopum og lay-upum og opnum skotum. Það var bara erfitt að verjast þessu. Þeir spiluðu boltanum mjög vel. Voruð þið búin að stúdera leik í Íslands? Já, ég myndi segja það. Maður hafði þá tilfinninginni. Þannig að þeir hérna, hafði klálega gert það. Þannig að við höfum þurft að vera á allt öðru tempói og miklu einbeittari varnarlega til þess að eiga eitthvað í það. Sko. Þannig að hérna, við vorum það ekki. Og þeir voru líka mjög stendir. Maður tók eftir þeir voru öskrandi á bekknum og fór allt ofan í og gríðarleg stemning í þeirra liði. Náttúrulega komu hingað ekki með sigur. Og hérna voru greinlega mjög hungraðir í þetta og hérna, bara þetta var erfitt. Það tempó sem hún talar hefði Ísland þurft að hérna, hægja á leiknum? Nei, mér fannst við vera passífir. Mér fannst mínir leik vera passífir frá byrju. Við vorum ekki nóg aggressífir, við vorum ekki að hitta skotunum, við vorum ekki að taka sem að gera þetta kraftið fannst mér. Þannig að hérna, það vantaði. Eru þreytt að byrja að segja til sín í þessari keppni? Nei, ég myndi ekki segja það. Ég var nokkuð feskur sko. Ég bara kannski bara komið tíma að skipta út af henni lokin. Við vorum búin að tapa leiknum og hérna stutt í næsta leik. En mér fannst ekki nástæði að vera þarna inn á leikur en ég bara bað hvertir skiptingu. Ég er sem mátt koma að styr. Er eitthvað sem Ísland getur tekið gott úr svona leik? Við fengum fullt af galöfnum skotum. Við vorum svona að spila sóknin okkar vel á köflum en við bara skotum dutt ekki niður ég veit ekki hversu mikið við getum tekið við þessum leik eitthvað jákvætt en þú veist bara hausinn ennþá uppi og við þurfum eiginlega bara að gleyma þessu einbytta okkur á næsta leik við hittum ekki okkar besta dag í dag og þeir voru mjög góðir að, hérna, við þurfum að einbytta okkur bara að Svartfjallalandi löng fyrir framöndan og bara einbyttingunni bótt aftur